frescos, rellenos de dulce de leche bañados en chocolate. Van a llevar 4 porcitos. No sé si tanto el entorno en el que uno se va criando es difícil. Relleno, 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano y comenzamos un nuevo programa de Los Sonidos de la Calle. Esta vez se lo vamos a dedicar a la educación, a la formación. Queremos pensar en aquellas personas que se ocupan de educar, de formar, de enseñar, de transmitir un saber, en el ámbito en el que sea, en la educación formal, en un oficio, en la educación informal, en la educación alternativa, en el ámbito político. Queremos saludar y honrar a aquellas personas que se sacan los lentes, dejan de hacer lo que están haciendo para enseñarle al que tienen al lado a hacer una virola, a ajustar una tuerca, a hacer una conexión de lo que sea, a enhebrar una aguja, a plantar una semilla, a aprender un concepto. Y queremos darle especial atención al pensamiento crítico, al saber cuando está en contra del orden existente, tan injusto, tan desigual y que merece ser cambiado. Nos resulta imposible pensar esto que estamos diciendo sin pensarlo como proceso. Y si hablamos de proceso, hablamos de dialéctica. Y si hablamos de dialéctica, hablamos del yin y el yang.
Todos llevamos en nuestro interior un diamante fino envuelto en carbón. No es a los golpes que vas a brillar, sabiduría de calor que da abrazar. No te ilusiones, no hay nadie mejor. Las decepciones están en tu interior. Ay, ¿qué sería del mundo, amor? Sin claroscuros, rompiendo el corazón. No es una cruz, no es una piedra, no es mala suerte, no es que no quiera. Cuando preguntas por qué, tiene que ser así. Yo me rompo en dos y canto. Acabamos de escuchar de Josefina Lamarre, Yin Yang. En sucesivos programas vamos a contar más de ella, queremos pasar más temas. Tiene una voz que merece ser escuchada. Los sonidos de la calle, música y palabras. Hoy vamos a hablar de educación, o de formación, que de alguna manera son lo mismo. Ya habíamos dicho que la formación para el cuerpo, mente, eran el alimento. Somos lo que comemos, bueno, también somos lo que aprendemos y lo que vamos desaprendiendo, lo que nos va haciendo mejores, peores, lo que nos va dando un rumbo. Pero vamos a dar un rodeo. Queremos encarar el tema por el lado del pensamiento crítico. Vamos con un ejemplo. Supongamos que nos dan algunas indicaciones, nos dan materiales, cables, en nuestro caso, para nuestro ejemplo, y metemos los cables más o menos como nos explicaron adentro de la cañería de una casa, conectamos y la cosa sale andando. Bueno, está bien, lo hicimos, pero ¿sabemos bien lo que hicimos? Y más o menos. Ahora, supongamos que aprendemos, que estudiamos un poco, que aprendemos, que indagamos un poco qué cable hay que poner en cada lugar, qué consumo va a haber, de dónde viene la instalación, qué va a pasar por ahí, sistemas de protección, niveles de aislamiento, qué sé yo, lo que se nos ocurra, que sabemos un poco más, que vamos aprendiendo un poco más. Supongamos también que ponemos en cuestión algunas de las indicaciones que nos dan o de lo que sabemos, que leemos el prospecto, que averiguamos la marca. Empezamos a desconfiar un poquito aún de lo que sabemos. Ahí ya entramos en el pensamiento crítico. ¿Por qué encarar la cuestión de la educación por el lado del pensamiento crítico? Porque en la sociedad actual, la sociedad de la información, lo que abunda es eso, información. Las cosas parecen ser de una manera y esa manera parece ser inalterable. Esa manera de aparecer el mundo, cómo están dadas las cosas, las relaciones. Eso parece intocable, eterno, inmutable. ¿Y quién lo dijo eso? En ese ¿y quién lo dijo eso? Ya hay un atisbo de pensamiento crítico. Y en realidad las cosas no son, con perdón de la palabra realidad, en realidad las cosas no son como aparecen. ¿Quién dijo que un papel expresa lo que trabajamos, por ejemplo en un billete? ¿Quién dijo que en una escritura aparece la propiedad, el derecho de propiedad de alguien? En el pensamiento crítico aparece el tiempo. Lo que hoy es un derecho inalienable de alguien, si vamos para atrás en el tiempo, a lo mejor no era de nadie. Por ejemplo, un pedazo de tierra, un lote. Por ejemplo, una persona, como pasaba en la antigüedad. A partir de una guerra se podía conquistar un territorio y se ponía a las personas conquistadas en la condición de esclavos o por una deuda. Bueno, las cosas cambian. Con el tiempo, con el movimiento, con la historia, con la duración, con los momentos, nos damos cuenta que las cosas no son eternas. Y los conceptos no son eternos.
Las ideas no son eternas. Lo que hoy aprendemos puede llegar a ser mentira en otro momento, o falso, o una verdad a medias. Bueno, de eso vamos a ir hablando en el correr del programa. Vamos a ir tirando pastillas de lo que pensamos nosotros, que es el pensamiento crítico. A lo mejor estamos equivocados de punta a punta, pero bueno, nos va a servir de excusa para hacer el programa. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. El 11. Las zapatillas brillan, rojo púrpura. Un cierre del jean las tapa por el lado del talón. Arriba de todo, la piel, los pequeños rulos ennegrecidos, rebotan contra el blanco sanguíneo de otra mirada comerciante. Sobrevivieron al desierto y a la magia, pero cuando despliegan el terciopelo y cae como montaña de espuma la mercancía, lo que se ve es el bazar del tiempo. Gibraltar, Finisterre, el Atlántico, el rugido del origen. De pronto se da una jerga rápida, un monedaje que oscila. Sin lanzas, cargan paisajes, juntan los muertos con los vivos. Nuestro andar cesante de peces que se siguen los esquiva, les cede seña y terreno, vamos entre baratijas. Por unos segundos nos creemos reyes, pero ellos han recorrido como antílopes la vuelta de la fortuna. Quizás se venguen de nosotros y en las mantas extendidas nos sobrevivan. Las palabras que escuchamos son de un texto de Cecilia Pozo, que ella misma leyó, nuestra colaboradora permanente en el programa. No hay mucho para decir, las palabras hablan por sí mismas, hermoso texto, y nos sirve como pinceladas de adelanto de cuestiones que vamos a ir tratando, que ya venimos tocando en programas anteriores. Sonidos de la calle, ideas de la calle. Y ahora vamos a escuchar un poquito de música.
Acabamos de escuchar una impresionante versión de Despiértate Nena de Luis Alberto Spinetta. Está interpretada por una banda de músicos impresionantes. La voz es de Saúl Blanch, cantante de blues, una muy buena banda en los 70, creo que estiró hasta los 80, no me acuerdo eso. Y fue la primera voz en el primer disco de Rata Blanca. Alambre González, que es un guitarrista impresionante, con una trayectoria larguísima, muy buen guitarrista del rock y del blues. Y después, bueno, Marcelo Mira, Alejandro Conde, Sebastián Tolmasky y Agustín Molina. Todos músicos, si ustedes buscan unos músicos bárbaros, la mayoría sesionista, han pasado por buenas bandas. Vamos a pasar mucha música de ellos, sobre todo por la calidad, por la pasión que se puede percibir en las interpretaciones. Músicos serios, que han estudiado, que no han dejado de tocar, que le han remado de manera independiente, por lo general con mucho esfuerzo, y con trayectorias que vale la pena seguir, y de eso nos vamos a ocupar. Para eso nos damos el gusto de hacer este programa, en parte para eso. Los sonidos de la calle, música y palabras. Vamos a contar de nuestras vías de comunicación, de nuestros canales de comunicación, canales, caminos, vías, todas palabras que nos gustan. Nos gustan porque refieren a situaciones de tránsito, de ida y vuelta, de encuentro, de alguna manera. Tenemos el canal de YouTube de la radio. Allí están todos los programas de la radio. Invitamos a suscribirse, invitamos a escucharlos. Hay muy buena programación. Radio Carpincho. También tenemos nuestra página web del programa, que es losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. Tenemos el correo, que es sonidos@escribentes.com.ar. Invitamos a chusmear ahí. Hay algunos textos, hay novela y poesía, hay fotografías. Está abierto el canal, pueden dejar comentarios. La idea es que la participación sea un hecho de ida y vuelta y que no sea como a veces como parece últimamente, ¿no? La participación parece que es leer tweet o esperar a ver qué sale en la noticia para aceptar o no, o para acatar, para decir una palabra más dura. Y como estamos hablando de educación, no queremos hacer de las redes y de lo que pasa en internet la esencia de lo que hacemos. Es apenas una herramienta que a lo mejor antes, en otros tiempos, no existía. No queremos que hegemonice nuestra vida el paso por las redes. Existimos aún sin las redes. Hace poquito parece que se cayó WhatsApp y se cayó Twitter y se cayeron las redes, y sin embargo el mundo siguió andando. Sí, hay que tomar nota de algo que pasa, precisamente hablando de educación, que es una herramienta impresionante. En 1 minuto y medio encontrar un diagrama o encontrar dónde estaba ese bendito tornillo que no podíamos encontrar para abrir el aparato. Y YouTube es una herramienta, sobre todo por lo colaborativo. Ese es un lado bueno. No significa que haya lados buenos y lados malos, sino que son aspectos de algo complejo. Y bueno, desde el pensamiento crítico está bien atender a esas contradicciones, pasar en limpio. Vos decías, en la era de la información parece todo dado. Parece más dado que nunca. Yo recuerdo, por ejemplo, la necesidad de romper ya sea en los talleres o en la educación formal con un grupo de estudiantes, la necesidad de romper
de transmitir que un libro no lleva, no contiene una verdad inmaculada, por decirlo de alguna manera, solo porque es letra impresa. Hace muchos años nos encontrábamos con eso, con cómo transmitirle a un estudiante que podía poner en duda aquello que estaba impreso en un libro. Ahora, además, tenemos que luchar contra lo intangible, contra lo veloz, contra lo que se impone como información solo porque atropella y no porque tiene un tiempo para ser degustada, desarmada, vuelta a armar. O sea, lo que predomina es la información, pero no el conocimiento. Lo que está roto es la capacidad de relación entre las informaciones, de ponerla en duda y de además poder relacionar e integrar las informaciones. Y bueno, eso es una de las grandes, tal vez de los grandes triunfos, ¿no?, del sistema, haber cortado todo, haber cortado las posibilidades de conectar las informaciones hasta constituir saberes que además llevan la impronta de la autoría de alguien, porque un estudiante, para ser estudiante, tiene que poder protagonizar su aprendizaje, tiene que poder poner su sello. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. Los sonidos de la calle, música y palabras. Estamos en los sonidos de la calle, entrando en nuestra segunda mitad, la última media hora. Quiero recomendar una página en internet. Se llama Jamendo Music, con J, jamendo.com. De allí se puede descargar música libre, quien tenga un proyecto, un pequeño video. De ahí se puede tomar música
y usarla libremente. Si alguien quiere extender y pagar una licencia, lo puede hacer. Para el último tramito del programa, donde hablamos de las redes y estuvo la voz de Cecilia, usé de esa página de un tal Pasqualino Ubaldini, un italiano, a quien no conozco, pero está en Facebook. Si uno quiere, puede aprender un poco más de él. Es un músico ligado al jazz. De ahí tomé un tema y lo usé. Y un tiempo atrás, estando yo en un bachillerato popular, era el profe de Filo y Psico, de Filosofía y Psicología, usé para un video de terminación de curso. En ese momento estaba con mi compañera pareja pedagógica, Micaela, y usamos unas imágenes de las y los estudiantes y le pusimos una música de fondo. Y ellos se dedicaron a meterle voces, no conceptos, voces, guiños, sobre lo que era la filosofía. Y bueno, lo quiero pasar. Quiero pasar el audio porque de paso pasamos esa música tan hermosa. Los tambores del inicio me parece que los hicimos en casa. Bueno, aquí va. Y después vamos a retomar la cuestión de la educación ligada directamente a los bachilleratos populares. Simplemente porque fue mi experiencia. Para eso lo que le vamos a hacer es una entrevista. Vamos a pasar una entrevista que le hice a un ex estudiante. También en el último instante del programa vamos a pasar un tema de alguien que también fue estudiante mío, de una banda, Incomunicados, una banda punk. Pero ahora va la música de fondo, va el audio de fondo de aquel video del que les hablé hace unos segundos. La filosofía es la continua búsqueda de la verdad, a través de la duda y la pregunta. La filosofía es amor a la sabiduría y comprende distintos puntos de vista. La filosofía es abrir la cabeza y buscar distintos caminos. Las apariencias engañan. La filosofía busca la realidad detrás de ellas. La filosofía es un proceso de deconstrucción y cuestiona la verdad establecida. Pienso, luego existo. Que enseñes, enseña también a dudar de lo que enseñas. La filosofía es todo aquello a lo cual le buscamos una explicación. El pensamiento no se compone de cosas, sino de ideas y conceptos sobre todas las cosas. La filosofía es el conjunto de reflexiones sobre las cosas mediante el pensamiento crítico. La verdad es un camino sin fronteras. La naturaleza de las cosas es el cambio.
Nada es estático. El futuro es incierto. Nosotros somos los protagonistas. Cerca de las 10 de la noche, Selmar decidió descansar. La vida se le presentaba como un río sinuoso en el que navegaba brioso, muy entero, arribando a puertos indeterminados y disfrutando cada latido, cada paso. Pero había un muelle al que todas las mañanas amarraba cabizbajo, donde se perdía entregado hasta escuchar el timbre de salida. En ese entonces, como ahora, los días eran finitos y el trabajo se llevaba la mayor parte, y las fuerzas. Solía hacer bromas sobre una metafísica ilusión de robar la sucursal sin moverse de su casa. Y si lo hiciese, necesitaba dinero, y eso perturbaba su imaginación. También bromeaba con la idea de poner una agencia paralela de patentes de inventos, que se complicaba por ineficaz. Loterías no jugaba, y su jornal era mal pago. Sumergido en los recortes de los diarios y la colección de volantes que le prestó su tía Mariel, pasaba horas rearmando un relato contenido por el tiempo, por la manipulación del tiempo. Volvía a sus documentos como un arqueólogo nocturno. De a ratos cerraba los ojos tratando de soñar. En la época del centenario eran pocas las mujeres anarquistas de aquel Buenos Aires, un tanto más sencillo que el suyo, de veladas resistencias y de luchas abiertas memorables. Mariel era una bambina de ojos verdes que hacía de correo entre Reno Gysi y los del sindicato. Ella guardaba algunos volantes, porque del lado en blanco, Reno le escribía poesías y piropos en cocoliche. Ahora, la noche por la noche descansa, se tapa con nubes y sueña imágenes bonitas que también están en nuestros sueños. Ocurre que la noche no cesa de leerlos a todos. Conoce los anhelos y los sueños de todos. Por momentos deja caer su llanto en los humanos. Nos priva de las estrellas, vuelve en infierno al más tranquilo de los mares, rompiendo en 1000 pedazos la ilusión de tantas almas. Es que en su resentimiento explica su inocencia. En sus textos, la poesía convive en el espacio del pasado, con las luchas del pasado. La historia del movimiento obrero según un libertario. Bandera proletaria, la protesta y la chispa. Nervio, folletos y libros que venían del Uruguay, de España o de países extraños. Por los ruidos de la escalera, descubre que ya no está solo. Saluda con una sonrisa y se dispone a hablar como no lo hizo en todo el día. Le gustan esas visitas de su amante. Va hacia la comida y la presenta ordenadamente en una mesa a medio armar. Cuida que no falte nada y se sientan a cenar. Luego, quizás salgan a caminar un rato. Entre los sonidos de la noche, sobre el mantel, queda un periódico. Y sobre el periódico, un círculo resalta un diálogo. Dice César: ¿pero cómo haréis esa revolución si sois 4 gatos? Jorge: es posible que no seamos más que 4. A ustedes les agradaría eso, y no quiero quitarles una ilusión tan dulce. Nos esforzaremos por ser 8, y luego 16. Ciertamente nuestra tarea, cuando no se presentan ocasiones de obrar mejor, es hacer propaganda, para reunir una minoría de hombres conscientes que sepan lo que deben hacer y estén decididos para hacerlo. Nuestra misión es preparar a la masa, o la mayor parte posible de la masa. En el margen, con letras muy pequeñas, en tinta azul, alguien escribió la información: en el café de E.M. Como el texto que recién leí lo escribí yo hace un tiempo,
sé que la E y la M significan Enrico Malatesta, anarquista, protagonista de la historia argentina. Por ahí no de la historia oficial, pero protagonista de la historia argentina. Y ahí donde dice libertario y habla de anarquismo, anarquía no es tener desordenada la pieza, siempre en ese diccionario, ¿no? Por ahí van cambiando los sentidos de las palabras. Y libertario refería justamente a eso, al anarquismo, al socialismo, al pensamiento o a la acción contrahegemónica. La música es de Cinema Paradiso, por Claudio Constantini y Rafael Aguirre, en guitarra y bandoneón respectivamente. Cinema Paradiso de Ennio Morricone. Los sonidos de la calle, música y palabras. Si hablamos de los espacios de formación, como vos decías, Fernando, de los espacios de instrucción, de transmisión, de conocimiento, de saberes, de prácticas, creo que actualmente tenemos que hablar de esforzarnos por hacer un trabajo contracultural, por ir contra la corriente, creo que lo dije un poquito antes, por ir contra la corriente de cierto avasallamiento que hay sobre el campo de los procesos de la enseñanza, del aprendizaje. Todo se volvió, y acá entra otro concepto, todo se volvió individual. Parece que podemos, o los jóvenes, los niños, los adultos, todos podemos ser autodidactas, lo cual es, ojo, es maravilloso el hecho, pero el autodidacta como aquel que porta la motivación y la curiosidad epistémica, digamos, el deseo de saber, la curiosidad por develar. En cambio, con lo que nos encontramos es con sujetos que pueden salir adelante con un tutorial, o sea, pueden aprender de una máquina. Ahí es donde vuelvo a esta idea de que los cambios hacen estallar un sistema de conocimiento y de pensamiento crítico que es el que denomino contracultural. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Lo que sigue es la primera parte de una entrevista que le hice a un ex estudiante de un bachillerato popular por el que transité. Forma parte de una serie de testimonios que estoy recogiendo, de diversos espacios en los que estuve, testimonios que también tengo guardados de las propias épocas, institutos de formación profesional, en el CUD, en la cárcel de Devoto, en talleres, por lo general siempre en la forma autogestiva e independiente, ligado a lo que se llama tradicionalmente la educación popular, un concepto que da para discutir, y lo que me interesa es justamente que esté la voz de lo que en la escuela tradicional sería el otro lado del mostrador. En el ámbito del que yo estoy hablando no hay un mostrador, no hay un pupitre, no hay un altar desde donde se enseña. Y me parece importante rescatar la voz de los cualquiera, como es la mía, como es la de ustedes que escuchan, como es la de las personas que habitan y transitan la calle, la fábrica, la empresa, la escuela, la plaza. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Bueno, ahora vamos a hacer una entrevista a alguien que fue mi estudiante. Compartió aula conmigo en un bachillerato popular. Queremos hablar con William. ¿Cómo estás, Willy González? Hola, ¿cómo andás, Fernando? Quisiera agregar, excelente maestro, con un buen alumno también, ¿no? De un buen alumno siempre sale un excelente maestro. Uno siempre agrega algo al otro. Es algo que vos me enseñaste. Así No era la idea que me elogie. Siempre da la palabra y
sos muy completo también como maestro. Así que muchas gracias por invitarme ahora acá a hablar a tu sección de la radio y también muchas gracias a Radio Carpincho por dar esta partecita, ¿no? De que la gente hable. Hola. Le agradecemos a la radio, ya te suscribiste, sos un genio. Sí. Yo voy a contar una anécdota para empezar. En la terminación de un año, Willy y su grupete estaban en primer año, estábamos haciendo la feria mostrando todo lo que se había hecho durante el año. Y ellos se arrimaron y me preguntaron si en filo, dábamos filosofía y psicología, si se iba a ver Nietzsche, lo cual me llenó de alegría. Bueno, y fue un curso buenísimo, totalmente autogestivo, porque ahí no se daba clase, había rondas y se pensaba en grupo. Y de hecho, con esto ya entramos un poco. Vos te recibiste, contra la gente, en una escuela de la educación popular. Primero que nada, tuve la suerte de estudiar en un bachillerato popular. Tuve la suerte de aprender algo más que sea lo formal, digamos, ¿no? Es algo mucho más abierto en el bachillerato, no es algo de como ir a aprender de un tema, sino que es algo también de ir a aprender de alguien. La primera vez que me acuerdo que fui a tu clase, tuvimos como una discusión con una compañera, era la primera vez que iba y teníamos la clase, y no sé si te acordás vos que era de que qué hace el humano. Y mi idea en ese momento era el humano está para ir del lado A al lado B y después morir. A lo que una compañera se enojó y me dijo, no es así, pero se enojó. A lo que yo me sorprendí mucho. Se enojó mucho. Y dije, se enojó, no sé si te acordás, y dijo, Sí, no es así, no sé, ¿qué te pasa? Me dijo. Fue asombroso ver cómo podía haber otra gente, podría haber otros mundos, básicamente, ¿no? Digamos que era un bachillerato popular que estaba en lo que había sido una asamblea, era una asamblea popular de aquellas del 2001, y bueno, ahí la palabra circulaba. ¿Qué pasaba con el colectivo? ¿Qué pasaba con la palabra? ¿Qué pasaba con los deseos? ¿Qué No, la podés palabra decir era, de eso? la palabra era totalmente libre. No pude sentir lo que era la libertad hasta que estaba ahí, de poder levantarme y decir, seguro que es así. Yo no podía creer de que vos en una clase le dieras la palabra absolutamente a todos. Una de las primeras veces que estuvimos y decía, ¿cuándo aprendemos? Más de una vez pregunté y la respuesta era, estás aprendiendo ahora. La cabeza te daba vuelta y empezabas a comprender de a poquito lo que era, porque el bachi, el bachi te enseña, pero te enseña de una manera tan natural que a veces parece que no estás aprendiendo y cuando lo tenés encima y lo usás, decís, ¿esto de dónde lo saqué? Y ahí es cuando te das cuenta que aprendiste. Tener una moral detrás de cada comentario es lo que me enseñó el bachi. Está bien lo que voy a decir, voy a ofender a otro, porque Claro. comentamos todos, pero aprender a comentar son cosas que no te enseña la escuela. Así que yo agradezco de que el bachillerato me haya enseñado a poder aprender a comentar y cuándo dar también mi comentario, si era acertado o no. No sabía que amaba historia, no sabía que me encantaba la historia argentina hasta que me agarró la profesora Inés en segundo y tercer año, tuve Claro. la suerte de cursar con ella y no podía entender por qué me gustaba tanto la historia. Claro, ¿qué pasaba? A la profesora le encantaba dar historia. Claro. Y a mí me encantaba aprender historia. Es el día de hoy, como vos preguntaste, que todavía me sigo informando, tengo libros, pude leer mucho a Bayer, a Galeano, cosas muy chiquititas que yo no me olvido y todavía me marcan muchísimo, muchísimo, como explayarte. Nuestra primera actividad había sido escribir quién soy y nuestra última actividad había de vuelta escribir quién soy. ¿Recordás eso? Sí, bueno, también, escribir quién soy. Puede que sea una pregunta no tan básica y mucha gente no le dé importancia, pero fue una de las primeras veces que supe describir quién sos. Y es una pregunta tan profunda, tan amplia, ¿no? ¿Quién te la hace? Nadie te hace esa pregunta si vos te pones a pensar. Había 26 personas que por primera vez supieron escribir quién era. Pude sacar la hoja, desempolvarla y decir, a ver quién soy. Así que esa pregunta todavía sirve y creo que va a servir por mucho tiempo. Y poder disfrutar del estudio, poder disfrutar
y poder entenderme también, tener ganas de ir, que muchas veces a mucha gente no le pasa de tener ganas de ir a estudiar o hacer esas cosas por obligación, digamos, ¿no? Vos entrabas al aula y tu primer compañero que veía tenía 18 y vos hacías 5 pasos más y encontrabas a tu compañero de 60 años. Claro. Era hermosa esa interacción que se armaba cuando aparecía esa palabra también de la persona mayor con experiencia que decía, a mí me pasó. Que el otro pueda aprender adentro del aula que no sea del profesor. Pero en el bachi fue la única vez que yo vi muchísimas veces que el adulto puede decir, a mí me pasó, te puedo aconsejar, con todo Claro. amor, ¿no? Sí. Bueno, es interesante esa palabra, ¿no? Porque en la educación, si no hay amor, no funciona. Ese lugar sigue siendo mi playa. Claro. El mar, estoy en el mar, estoy nadando, tengo mis casitas en el medio del mar, pero mi playa sigue siendo el bachi. Vos estás trabajando por cuenta propia porque vos te hiciste tu propio lugar. ¿Cómo te formaste en eso? Contá un poco, a ver. Bueno, empecé a aprender más que nada en esto por el tema también nosotros hacemos accesorios para el pelo, que no se necesita una cantidad específica o como un rollo de tela en sí, sino que nosotros podemos reciclar de los recortes de otros cortadores y poder comunicarnos con otros cortadores y poder reciclar la tela que ellos supuestamente tirarían. Antes de que la tiren, nosotros le pagamos para apropiarnos de la tela y de ahí poder hacer un descarte y poder sacar nuestro producto. Así que eso también es todo que se enseña ahí, de reciclaje, de incentivación al tener un emprendimiento. Están manejando una máquina de coser Claro. y aprendiste a usarla, ya lo sabías, ¿cómo es Sí, eso? sí, yo tengo una recta industrial ahora, la estoy manejando desde hace 3 años, le doy duro. Tuve la suerte ahora de poder conseguir una overlock, una cubre costura, que es lo básico para empezar un emprendimiento de costura más grande, pero también sé serigrafía, ya me había tomado un curso, y me acuerdo que una vez, de sorpresa, nos llevaron a otra escuela en el Bachi y nos enseñaron serigrafía. Claro. Yo me acuerdo, y ese fue como el pico del interés que tuve, que yo me acuerdo que armamos una pancarta gigante, toda de serigrafía, yo ya sabía de serigrafía, así que podía ver, podía saber, podían preguntar, yo me acuerdo que me puse muy contento, ese día que estuvimos ahí me puse muy contento porque dijeron, hoy vamos a aprender serigrafía, y me di vuelta, es más, yo tengo un pañuelito todavía, que está guardado por ahí, que tiene el mate y se bachillerato popular arriba. Sí. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Llegamos al final del programa, espero la hayan pasado bien. Nos encontraremos el próximo lunes a las 9 de la noche. Agradecemos a todas las personas que nos han dado una mano y han colaborado con el programa para que este pueda salir. Agradecemos a la radio, a Radio Carpincho. Volvemos a invitar a que pasen por la página en YouTube. Allí están todos los programas, este y el resto de la programación. Nos vamos con una banda nacional, Incomunicados, una banda independiente de punk, de gente amiga. Vamos a entrevistar más adelante a Nilton Jr., quien fue estudiante en el Bachi del que hoy mencionamos. Esperamos también que las palabras que hayan circulado en esta hora sirvan de disparador al pensamiento, a la acción crítica, sirvan a la acción. No hay transformación de la sociedad si no hay una combinación entre acción y pensamiento, y no queremos dejar de darle lugar al pensamiento, a la reflexión, sobre todo cuando se trata de pensar las propias condiciones de la producción y la reproducción. Hasta el próximo lunes. ¿Estos pibes con la música cómo vienen? ¿Serán buenos? ¿Llegarán a algo? Están creando, crean ellos, crean. ¿En qué creen? Los creadores. Los creadores del más allá.
yo no. La gente me aconseja, la gente me reclama, la gente me acompaña, la gente me desafía, yo no. Yo no. Yo no. Les respondo. Yo no. Les respondo. La gente me quiere, la gente me odia, la gente me adora, la gente me extraña, yo no. Yo no. La gente me aconseja, la gente me reclama, la gente me acompaña, la gente me desafía, yo no. Yo no. Yo no.